أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hayırlı günler. Allah subhanahu wa ta'ala hayırlı turmuşlar nasip etsin. Şu ibadet İslamiye'den namaz bölüğün başlap jibergen edik. Vakıtları torunda sileşken edik. Kıybula, yani namazını kıybula tarafına qarab oku bir namazın şartlarından. Birincisi vakit buldu şartlarından, ikincisi elbette kıybula. Eğer de kıybulaga taba qaralıp okulmayken o namazdan ötmey. Çünkü onun şartı var. Kıybulaga qarab oku farz bulup tura, şart bulup tura. Kıybulanın qaysi yaqta ekanini bile turib namazını başka tarafga qarab oku elbette dürüst bulmay. Bu namaz kabul etilmey. Bile turib. Eğer de bilmişe okulsa başka. Lakin kişi eğer de bile turib kıybula mene şunda ekan deb bile turib okusa o vakitte namazdan ötmey. İkincisi, biz endi elbette şu Müslümanların kıybulasının kaya ekanligini bilamiz. Yani o da bulsa Arabistan yarımıturağında Mekke şehrindeki bulgan Ka'batullah ol bizning kıybulabız. Niçin Ka'batullah? Allah subhanahu wa ta'ala ana qaydagina bulsağız da yüzünüzni namaz kılgan vakitte kıybula tarafına boluguz deydi. Bir nindi quyosh chiqishina da tugil, quyosh boyishina da tugil, qıybula qaysi yoqda, sen qaysi ilde yashaysan, shol ildan chiqib, shamalab, ya'ni shu o'zingning bir yo'nalishingni topirga teyish bo'lasan. Qiybulani izlarga teyish bo'lasan. Ham shu qiybulaga toba. Ne uchun Ka'batullah? Allah subhanahu wa ta'ala Baytul ana o'zining uyi bo'larak, Allah ta'alaning yurti bo'larak belgilagan. Allah Teala onda turmay elbette. Ol taştan yeyilgen bir şunday bir bina. Lakin Allah subhanahu teala bütün Müslümanlarının bütünüsü bir tüslü itirip bulsunlar için, bir derrev bütünüsü bir yakka yönelsinler, yönelişleri bir bulsun için, fikirler, niyetleri bir bulsun için şunu bilgiledi. Yani hemen kabatlap biz şunu. Mümin Müslümanlar bütün işte taharette bulsun, şu namazda bulsun, dünyalık işlerinde bulsun birbirine qarata bulgan her bütün münasebetlerde birden bulurga keraklikni bilgirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetim deb yalvarığı da Allah Teala'ga bütünüsün birdemlikka chaqira. Şeytan elbette tarqatırga tirişa. Nechikkina bo'lsa da taharatga da shik kiritirga tirisha, bulayroq tugilmaykan deb, namozga da bulayroq tugilmaykan deb. Hatta ana endi bütün kişi kıybulani tabıp kıybulaga yönelgen vakitte da arada birsi bo'la, yani qiyroq bo'lsa, yo'q azgina mine gradusi mundaraqtir aning deb qiyroq ettirib shulay bosib qo'ya. Agar de bütün kişi barisi birgalashib jamoat bilan qiybula shulay deb belgilab qo'yganlar ekan, oldan o'qani mesela meşitlerini tüzügenler iken kıybula tarafına deyip hem şunda kirip kıybulağız dürüst tügül deyip nindedir bir şik kirttin ise kişilerin şik көңіліне şik saldın ise cemaatini tarqattın degen söz, fitne çıkardın degen söz. Fitne çıkarının günah qaraşı boyunca, yani günah olarak qarasak, ol günah ulu günahlardan nindi derecede turganın kişi ötürüden üstünürek. Ulu günahlar nerseden başlanıp gite? Onun günahlarını sanagan vakitte en birinci onu günah nindi bula degende nahakka kişi ütürü. Demek ki Allah Teala bu fitne çıgarı. Kişilerge gönüllerine şik salı bu indi en ulu günahlarının birincisi bulgan kişi ütürüden de üstünürekti. Şu an Kur'anlardan sak bulurga bizni Allah subhanahu teala şakıra. Kur'an-ı Kerim ayeti bilen. Biri de şu an göre biz kıybulaga tabi yüzümüzü yöneltebiz. Elbette ol Kıybulaga, Ka'batullah'a yurt bularak tabınmayız biz. Taş bularak tabınmayız. Allah Teala'nın şu bir simbolik derecede Allah Teala bizge şunu kuşak. Ka'batullah benim bilgilengen sizge bilgilep koyulgan yer. Mina yönelüğüz, bütünügüz derrev şu tarafka taba. Çünkü bizge bir tarafını, bir yönelişini tabırga gerek bula. Şu tarafka taba yöneldiğiz ise demek meni şunda tabırsız, yani bütünügüz şunda birleşirsiniz diye. Buna şuna Ka'batullah'a taba qarab okuyuz.
Әлбәттә, үзендә биредә Казан шәһәрендә әлбәттә билгеләнгән ничек каян табырга дигәндә, әлбәттә бүгенге көндә инде карталар бар, компаслар бар, мәсәлән, әгәр дә шиге булган кешегә өйдә, башка җирләрдә, ләкин мәчетләргә кердең исә, мәчетләр кыйблага таба туры иттереп билгеләп салынган. Әгәр дә кайберләре ялгыш, иске мәчетләр бар, кайберләре ялгыш салынган булса, анда инде намазлыкларын шуша кыйблага таба борып куйганнар, яки михрабны, минбәрне шулайрак борыбрак куйганнар. Бүгенге көндә бу мәсьәлә бер мәсьәлә булып тормый, билгеләнгән. Ягъни җаен тапканнар. Шуңа күрә кереп, мәчетләргә кереп, монда сезнең кыйблагыгыз дөрес түгел дип, шайтан шиге салып йөрергә кирәк түгел. Һәм инде сахрада булсын, бер кырда яки урманда булса, кыйбла кайсы якта икәнлеге билгеле булмаганда, һәм якын тирәдә әлеге мәгълүматны белүче кеше дә булмаса, мәсәлән, аны табылмаса, көндез кояш яктысына карап, һәм инде безнең якта бу, төнлә инде тимер казык йолдызлыгына карап, ул вакытта без аны шушы җылы якка таба билгеләп, ягъни шушылай үзебезне шамалыйбыз, ягъни компас булмаганда, бүген көндә әлбәттә компаслар бар дип әйтик инде, бу мәсьәләне белер өчен. Һәм инде булай да булмаса, таба алмасак, нишлибез? Кыйбланы эзләдек, таба алмадык. Күңел кайсы тарафка кыйбла булуын якын күрсә, намазны шулай иттереп укыйбыз. Күңелем буенча менә минем шулайрак кебек дип шамаладык исә, күңел Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйткән бер сүз бар бит. Коръәннән аятында таба алмасагыз, шулай ук инде җавапны минем хәдисләремнән дә, сүзләремнән дә таба алмасагыз, сахабаларның иҗмакларыннан да, галимләрнең кыясларыннан да таба алмасагыз, иң соңгысы нәрсә? Күңелеңә кара. Күңелең алдамас. Күңелеңә карап. Чөнки Аллаһ Субханаһу тәала синең күңелеңә карый. Намаз укыган вакытта кыйбланың икенче яктарак булуы сизелсә, намазны бозмыйча, акрын гына шул якка таба борылырга. Мәсәлән, әгәр дә без берәр җирдә намаз укыйбыз да, һәм инде ялгышрак борылган. Кояш чыгып китте монда, ничектер безгә кояш төште дә, әй, кара, кояш бу яктарак икән бит дип, мен бит җан белән басып торам икән, көнчыгышка яки көнбатышка басып торам икән дип, шамалап шуны бу намазны бозмыйча гына борылырга кирәк була. Әгәр дә инде бер белгән кеше карый да берәү кыйблага таба борылмаган һәм намаз укый. Нишлибез бу очракта? Киләбез дә анарга кулагына, намазыңны бозма, кыйблаң дөрес түгел, менә кыйбла булайрак дип, иңеннән тутып, иң башларыннан тутып, аны кыйблага таба әкрен генә юллап куябыз. Намазыңны бозма дип кулагына әйтәбез шул вакытта. Бозмасын өчен. Намаз кыйблаң дөрес түгел дип. Шушындый не бар теге кешенең намазыннан чыгартырмыйча гына. Инде намаз куркыныч янаган вакытта, юлда булган вакытта, ниндидер бер куркынычлык булса, мәсәлән, бер транспортта нидә утырып барып укыйбыз икән, мәсәлән, намазны укыган вакытта, шушы транспортның аттамы ул, нидәме, шушы машинадамы, шушы бара торган юнәлешкә таба карап укырга киңәш ителә. Ягъни кыйблага таба, ягына таба карау мөһим түгел диелә. Бу очракта. Чөнки бары юл кая таба бара, шул якка таба утырган төштән, мәсәлән, ишара белән укыйбыз. Менә шушы кыйбла мәсьәләләре. Әгәр дә кабатлап әйтәбез, кыйбланы без таба алмыйбыз икән, әгәр дә, мәсәлән, кеше дә юк икән, әгәр дә ниндидер бер кап-караңгы җир, кояш та юк, агачлардан да белеп булмый, компасыбыз да юк, бу очракта шама белән, шушлайрак бугай дип, күңел белән укыйбыз, иншаллаһ тәала. Аллаһ тәала кабул итүче. Икенче тагын бер нияте, өченчесе була, ул да булса ният намаз укуында. Ният, ягъни ул уй, теләк дип әйтсәк тә була. Ягъни уйлап, теләп, күңелдәге чыккан, пайда булган теләк, ният. Без ниятлибез күңел белән. Шуңа күрә безнең мәзһәбебездә ниятне күңел белән ниятлибез. Һәм өстәп әйтелә, тел белән әйтсәң дә әйбәт булыр диелә. Теге безнең иң беренче күңелебездә, менә мәсәлән килдек бу yerдә, тел белән әйтеп өлгерә алмадык, имам башлаган, инде без күңел белән шушы имамга ияреп, өйлә намазын укырга дигән күңелебездә бар. Шуның өчен килдек. Шуның өчен мәчеткә килдек. Бу җитәме дигәндә, әлбәттә, күңелдән үткән ният җитә.
Теге тел белән басып, аны теге төгәл иттереп, бөтен сүзен хәрефкә китереп әйтеп өлгерергә мөмкинлек булмаса да, һәм ансын әйтмәсәк тә, ягъни ул да җитәрлек була иншаллаһ тәала. Шуңа күрә намазга керешкәндә укылачак намазны күңел белән ниятләү фарыз. Күңел белән ниятләү фарыз. Күңелдә дә булмаса, ягъни ул үтми. Тел белән кайсы намаз икән әйтеп ниятләнү, әлбәттә ниятләү ансы инде мустахаб гамәлдән. Шулай ук намазга ыйган кешегә аңа ыю турында да ният кылабыз. Мәсәлән, ике ниятле булабыз. Илаһи ният кылдым, мәсәлән, илә намазын укырга, беренче ният. Икенче ният уйдым ушбу хәзер булган имамга дибез. Шушы мәсәләне әйтеп куябыз. Ягъни бу ике ният булды. Берсе намаз укырга, берсе имамга уйу. Икесен дә яки күңелдән, яки әйтәбез, аны тел белән әйтсәк, мустахаб була. Мәсәлән, ният кылдым иртәнге намазның 2 рәкъат сөннәтен үтәргә, халисан лиллаһи тәгалә, Аллаһу акбар дибез. Һәм инде шулай ук ният кылдым иртәнге намазның 2 рәкъат фарызын үтәргә, юнәлдем кыйбла тарафына, халисан лиллаһи тәгалә. Әгәр дә инде имам басып тора икән, илаһи ният кылдым илә намазының 4 рәкъат фарызын үтәргә, мәсәлән, yüzümni yöneldim kıbla tarafında, uyudum uşbu hazır bulgan imamga, hazır degen söz, hazır, şu imamga. Halisen lillahi teala. Allahu ekber dip, şuşlay nitebizin. Şulay bütün niyetlerin, yani bütünüsü de şulay bir revişte niyetlene, bütün namazda şulay yok. Niyet kıldım, falan namazın, falan rekaat sünnetin okurga, ya ki falan rekaat farzın okurga. İmam bulsa, uyudum uşbu hazır imamga, hazırgi imamga. Şulay endi iratlarga belgili bulgança azan hem ikamet aytu şulay yok, deyişli bula. 5 vakit farz namazlarının hem cuma namazının vakiti kirgeç azan aytu farzların okur aldığından qamet düşürü bu indi elbette bizde sünnet. Sünnet demek Qaldırığa da bulamı degende biz aytamiz sünnetni qaldırığa bula degen kişiler bik yalgışalar. Çünkü sünnetni ötedin ise Peygamberimiz sallallahu şefaatine nasip bulasın. Sünnetke yermedin ise, sünnetni ötemedin ise Peygamberimiz sallallahu kılgan sünnetni demek sen mahrum buldun şefaatinden. Özünün ameline qarab qına Allah Teala seni kabul etemi yok mu? Çünkü ol Habibim dedi. Senin ümmetin dedi. Eğer biz Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sünnetinden baş tarttık ise o vakitte demek biz onlardan baş tarttık bulup sanırlar. Bik yalgışalar kaybır kişiler. Namazlarının sünnetlerini okumayışa yaki tiyişli şu tesbihlerin hani cemaat bilen diye Peygamberimiz Aleyhisselam Müslim'dekiyle, Bukhari'dekiyle, İbn Abbas'tankiyle namazlar vakit namazı bitkenden son vakit namazının farzından son değil mi bit onda? Muvakkat dip kile. Vakit namazı tamamlangandan soň burulup oturadır edi, qışqırıp subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber dip aytip qo'yadir ve la havle ve la kuvvete illa billah. Şuşunu aytip qo'yadir, biz şundan anlaydyryk, bu vakitning namazı tamam, hem endi tasbihlarga kirişedir. Tasbihlarni aytadir bütünüsü. Hatta endi şunday tasbih tavuşları çıkıp duradır, yani aytgan tavuşlar çıkıp duradır. Şuna göre azan bilen ikamet de özüne göre ol sünnet, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sünneti bizning namozni bilgirte turgan narsa. Azan aytdilar ise demek bunda Müslümanlar yığılgan yoki bir kishi bo'lsa, ikkinchi kishi eshitdiyse, teginde bir musulmon bor, mendan ara qo'shilayım hali, bir savobini olayım hali deb. Bir mahalla masjidinde aytilgan azan ham qamat bütün mahalla üçün jiti. Masjidda azan aytilgach, haligi masjid mahallesine kirgan uylarda namoz o'qish uchun azon da qamatda jetarlik. Agar da eshitilaysa, azanı eshitilib tura, masalan, bir ko'p yerga, onda azonni da, qamatni da aytmisha o'qirga mumkinlik bo'la. Shulay tag'in davom etamiz inshaalloh taala. Dağın bir nerseni aytıraya kerak, beride mesela mahalle meştine kirip Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bu sünneti, katki bir sünnetlerinden bir azan aytildiyse, bir qamat düşürüldüyse, bir imam bilen, mahallenin imamı bilen okulduysa, bu cemaat namazı buldu. Kalgan azan, qamat, cemaat bula almay mahalle meştinde.
Ni için? Çünkü bu cemaatni tarqatib. Söz başında aytdik. Нәрсә дидек? Алла Subhanahu Teala bütün nini cemaatga jiyu. Kıybulada cemaatga jiya. Cemaat bilan o'quda cemaatni birleştiru, to'plov mümin musulmonlarni. Ümmetim dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ayrım demedi. Mana shu tegi ahmoqlarga qaybirlari kirib, tag'in shu mahalla masjidida ikkinchi azon yoki tag'in qamat tushirib, jamoat bilan o'qidilar ise bu ajr savob olamiz deb ajr savobi bo'lmaydi, fitna chiqararlar. Ajr savobidan mahrum. Chunki mahalla masjidi, yo'l usti masjidi tugul bu. İkinci cemaat bulalmayı. Bu fitne çıkarır. Demek kaybır kişi işitip, hey namaz okulmagan bulgan iken, tegi aldan narsadır okup çıkıp baralar idi. Alarına ki yalgış bulgan iken deyip, kimdir yalgışırgan mümkün, şik kirgen mümkün, cemaat tarqalığı mümkün. Cemaat tarqaldı mı, mümin Müslümanlar tarqaldı mı, şeytan birem böre sarıklarını elektirgen kebek alıp, şuşlay ekirin din biteye başlıyor. Şundan saklanı yüzünden, mahalle meşitlerinde bir azan, bir ikamet. Bir cemaat. Qalğanları birən sərən kirib oqi, ayrım. Allah Subhanahu Teala her birimizge de hayırlı bir ümmet bulup, hayırlı bir cemaat bulurga nasip eylesin. Allahümme bizden rıza bulup, Ya Rabbim tiyişli ecir savaplarını yetkirip bizni doğru yoldan yilt. Ya Rabbim özünün cennetlerin bilen şartlandır. Hemme bizden de Rabbena etina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azabnar. Allah.